Jaga panda choloi tong bo hai twi. Tini mo wngkha chini Sipaijala district, 12 Takarjala mondol, chini 12 Takarjala ni no Jubo Morcha ni kaisa tini o jaga panda, wngya khe bo conference, tabuk chini oro phai sopainai chini Bharatiya Janata Party ni Tripura Pradesh ni President, chini borom gwnang Rajib Bhattacharya, teibo phainai o jaga o chini Tripura Pradesh ni no Jubo Morcha ni President Sushanta De, chini MLA, bortomani MLA, bo tei srapsani bisingo no chini o Jampuijala chini Bwkhri Community Hall o, o panda o, o conference o, o sonmilon bo phai sopainai. Tei tamo hinkhe chwng tini o tabukno chini Pradesh ni je President, chini Rajib Bhattacharya no lam chungnani bagwi Khumulwng porjonto, ADC ni Khumulwng porjonto bono lam chungnai, welcome, wngya khe swagotom jakna bagwi chini Jubo Morcha rok, Takarjala mondol ni je Jubo Morcha rok, bono nainani bagwi thangwi tongo. Bono bo tei srapsa bisingo chini Khumulwngo sopai kheno bono o jaga bono lam sugwi bono chini community hall o, chini Bwkhri Community Hall o Jampuijala o phai sopai. Teibo phainai chini to abo bobo phainai chini Sushanta Chowdhury je Pradesh ni je Jubo Morcha ni President, Bishalgarh o kwtal community hall wngya kwtal town hall. O jaga kaisa program ni twinai, bo kisisa lerwi tongkha, bo tei srapsa bagwi o jaga mukhyamantri bo phaina paikha kheno, bo tini bo chini Jampuijala je Bwkhri Community Hall o bo o jaga manjak phainai. Tini belai kheno kha tongthogo tamni hinba je 2018 salni siming tabuk je 2024 sal phai sopaikha. Tini ni chwng nukha o jaga je jubok rok je utsaho twinai, jibito twinai, je naithothok khe je phai tongkha tabuk chini community hall bisingo hwnkhe jaga se chakliya. Aswk khe je borok rok phai tongkha tabugo chini besibak hwnkhe tamni hinkhe chini Takarjala ni borok rokno besibak phaio. Chwng o jaga nugo, sate sate sai ma salaio. O jaga o chwng nukha, o jaga o 2018 salo khe IPFT ni borok rokno chini BJP ni alliance ba jut no bachar khe chwng IPFT no chini borom gwnang NC Debbarma thwi thangkha, bono chwng candidate khlaikha. Aboni bisingo 2023 o hinkhe o jaga o onekta karoni phano wngkha, Tipra Motha rok vote pass wngkha. Pass wngmani yagulo o jaga kunu unnoyon nukliya, kunu unnoyon nukliya Tipra Motha rokni. Jat jat ha ha dopha dopha hinwi kok samani yagulo tabuk borokni kunu karjokori nukliya. Sudu o jaga tam nukha hinkhe o jaga borokno chwng nukmani, o jagani je jubok rok, oroni je sikla sikli rok, oroni public rok joto sadharon ni thani o mokolo klaikha, bokno bisas hari thangkha je borok kok samana kok kaisa phano kwrwikha. Tini o borokni thani o asta hariwi thangwi nai, tei Bharatiya Janata Party o twrwk twrwk phai tonglaikha. Tamni bagwi ba mithano kok sawi nai borokno phelogwi thangmani bagwi, abono bisas khaini bagwi tabuk chini oro tini o jaga o oroni Jubo Morcha rokni je or program o oro 100 poribar upor tabuk sopai list sopai tonglaikha. Nini CPM, nini besibak Tipra Mothani borok rok tini o jaga o Bharatiya Janata Party o jogdan rwna bagwi abugwi tongkha. 100 poribar bisi. Tini abugwi tong 100 poribar bisi chwng tini list khai paikha. Borok tini jottono Tipra Mothani nini besibak oro tini jogdan rwsinai. Naharno belai kheno uanamai singje je Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Modi ni je naharmung, sabka sabka bikas ni naharino tabuk chwng tini o Bharatiya Janata Party o oroni chini borok rok sudu o Takarjala, 12 Takarjala mondol hinkhe chini borok siming si 98% chini borok rok abo kwrwi kwrwi tabuk phai tongo. Aboni bagwi no kha tongthok chini jotono, jotono no hambai tei khulumkha, namaskar, dhonnobad, Bharat Mata.